Khangba Watpadagi Nupisingda chronic cyst Leibagi Khudongthiba Mayoknari Nupisingda toina thengnariba ovarian cyst ka chinja ka mari leinade nganna khangdoklabadi layengbada khudong chahalle listen khrabadi thagi khongkap level laga layengba natana upai leite Dr. L Trinity Nupi oibisingi angang khaw nakalda tha khudingi marum puthongnaba jura waina yauriba kayat ovary da apomba leirakpagi oithokpa yaba maram kaya lei adubu thau thum ka hena chaba natraga tobacco gi polam sing haibadi kwa jarda amadi talap sizinabaga ovarian cyst marum puthokpam da pomba asiga mari leina de anaba si layeng bada amata ngaidaba upai hairaga de thagi khongkap leban ba sine khangba watpadagi nupisingda chronic cyst leibagi khudongthiba mayoknari haina Regional Institute of Medical Sciences ki Department of Obstetrics and Gynecology ki Assistant Professor Dr. Leibagi Trinity Maitai na pausi asida phongdorok le chahi gi khena balaita na nupising na toina thengnariba ovarian cyst ka mari laina na Dr. Trinity na pausi asida makhata na phongdorok pada ovarian cyst makhal kaya marum lai nupising na thagi khongkap lak pada matam kuina chaning yekpa khwang na ba tawrok labade khangjal laga laiviga no gynecologist amaga thuna tana viyo Laibag favadagi cyst asi piklingai da thengnarabadi layeng bada laina thokane laina asi ayambana chaba thakpa wet henbaga mari leina gande masi haurakpagi oithokpa yaba maram kaya nainabada charol surol dagi thangdarakpa hereditary nupisingi hormone estrogen amade progesterone asi chang manadana hakchang da puthokpa angang khawda marum pusilagliba utong fallopian tube asi dagi thagi khongkap lakpada I haijilakpana maram oiduna tungsilakpa sing yauna tongan ba theory sing leidi hai khe mahakna makhata na hai haujiki matamasi da toina thengnaba cyst makhal khara lei madude tha khudingi marum yam puthoklabasu angang wehenba yaba marum puthokpa ngamdaba polycystic ovary marum laifam da ising khaw yauksin ba special list ovary da khohi man ba nangnang lawba mahi yauksin ba mucins cyst chocolate ki mawong da I ari ba yauksin ba endometriosis ovary da mahi tungsilakpa da Kakhan yamna khaidokuna leiba complex cyst sam yaman ba made na yauksin ba dermoid haibasine hairiba cyst sing asigi manungda polycystic ovary sagonari binupi sing layeng bada junk food chadaba apaba chinjak chaba made exercise tawduna weight hantha laga layeng basu yai adubu endometriosis natraga chocolate cyst saina khangnari ba makhalasi leiba leisabi singda surgery tawba sidi kharal loi checksin ba mathau tai adubu mausing da layeng badi laina thoi hai kheng endometriosis cyst asi yum pandribi nupising da leibagi changsu hengalakle surgery tawduna cyst lokthokre haiduna tarai khandok loidabane surgery gi mateng na lokthokiba taragasu thagi khongkap lakliba makhai tamna chawkhalakane endometriosis cyst asi yum pandribi nupising da leibagi changsu hengalakle hai kheng ovarian cyst na kaiba pirakpa yabasingi matang da palladuna hai apikpa makhalgi cyst sing thagi khongkap lakpada maromdom hanthaki ba yawe karigumba cyst ki size asi ka hena chawkhulaklabadi manak nakpada leiba kayat sing haibade rectum thirin uterus angang khawa made ovary marum laifamda ka hena napsan khibadage surgery gi matengna setoklaga lauthongna ba honabada healthy tissue khara sumang ba yawi hai khe list ki layeng bage upai hairabade thagi khongkap lakhandaba sene Masi doctor singna anabada hidak pizaraga leban ba made mirol hallaga thagi khongkap leban ba sene mamangai da thagi khongkap leban anaba ka pahidak singna saru pathan ba made hakchang da nungai taba kaya thogan ba yaukhe adubu hogjikti chahi chupa chara basu yaba tablet thokle tablet asi charaga layeng bana cyst ki size hengat andavada natana chaning yekpa khwang naram basu kokhan khigane tha khudingi leptana khongkap laklambadagi matam khara lepkhibada Pukning da chingnaba fawbasu yaudaba natte adumak putsahi ama ne khongkap leplurabasu isagi phibam soksilakloy amade amuganna khongkap chatharakpada akaiba lakloi haina mahakna makhata na phongdokheng